¿Escuchas ese horrible ruido? Sí, no me deja dormir por la noche. No te acerques a esto, es muy malo. Está dormido. Caracoles, qué perro tan grande. Sus orejas son tan grandes como las tuyas, Toby. Eso no es la parte que te debe preocupar. Caray, mira qué dientotes. Esa es la parte que te debe preocupar. Estoy acercando a él. Ay, no escapará esta vez. Vete, Toby. No, solo sueña que está persiguiendo algo. Lo tengo acorralado. Es un malvado tejón. Toby, está persiguiendo un tejón. No, no es un tejón. No, es